Yah, tabi peninga. Selamat betemu baru. Selamat beperindang lalu selamat ninga ke cherita ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi ngambi ke kita nemu utai ke ka dikenatai ke aku ngagai kita ke lemai tu. Tu ukai nampung cherita kitai ke udah bisi ba channel tu tu. Nyadi tu cherita genggam semengat. Nyadi sekali tu dengkah ku ba channel tu cherita genggam semengat laban tu ke pandak amat cherita tu. Ngam tang ka enda aku ka nyelepak ke rindu ga aku ninga tu cherita ke bansa tu angkai iya tau pulai ke penemu tauka nyadi ke pengajar kitai nyadi ke sempadan. Ku kitai, enti iya betul tauka manah dinga kita. Nyadi cherita tu nyadi ba taun lebih kurang taun 85 enggau 84 baka nya. Nyadi kenu ku cherita utai cherita tu suba genggam semengat tu ukai. Anembiak, orang ke nyadi tu, tu orang ke udah bisi uhh bebini nyadi ba dua iko mapai meh tu. Nyadi kenu ku cherita maya nya suba, iya tu enggai disebut ku nama, enda ibuh disebut nama enggai ke malu dinga orang pia ku iya laban kebuah pia tadi. Cherita tu tak. Asai ke baka ke enda entu betul enti ditusi kitai ngagai orang baka ke bejai iya tang kitai tu becherita ke ukai bejai iya enda nyebut nama iya nyadi beketo ku utai tu nyadi. Nyadi bisi dalam taun 84 tauka 85 enggau 84 pia meh maya nya suba orang belandik amat kereja ke Brunei. Nyadi kenu ku cherita enti dek pulai ari Brunei maya nya. Ooh. Tampai amat rita deh. Laban orang ke pulai ari Brunei maya nya bulih da duit. Nyadi anak duit maya nya asai ke enti enda salah ingat aku kenu ko orang iya ke ngempu cherita tu 15 ringgit. Nyadi duit Brunei maya nya 10 duit kitai eh 10 duit Brunei. Asai ke 15 ringgit duit kitai maya nya. Enti enda salah ingat ku ataupun anak iya ke 15 nya. Aa nya tang lebih kurang meka nya maya nya kenu ku cherita. Nyadi bisi sekali orang tu kereja ke Brunei akih tu nya disebut ku akih tu laban iya enggai disebut nama ne. Kereja ke Brunei iya tu bisi anak lelaki siko. Seduai tu jadi melaki bini bisi anak lelaki siko nyadi anak lelaki nya enggau indai diau di rumah. Anak lelaki nya besai ukai tak mit mit anak lelaki nya deh nya umbah iya. Nyadi maya nya meda orang tak mayuh nurun ke Brunei iya lalu enggau orang nurun ke Brunei. Ukai anak iya nya tadi enggau apai iya tu ninggal ke indai iya enggau anak iya ke di rumah din. Nyadi bekuli meh da Brunei din kitai nemu maya nya sida iya ke bekuli ke Brunei tu laban gaji orang maya nya asai asai ke ti enda salah sebut aku pan bisi meh 20 tauka 20 tauka 15 pih nya gaji sida iya sehari bekereja din. Nyadi akih tu asai ke tukang kayu. Enda anu enda entu enti enda salah ingat ku lebih kurang ke nya gaji sebut iya. Maya nya aku enda entu nanya enda mesai gaji. Nyadi menua kitai tu enti iya gaji kurang lebih baka nya deh 15 lalu 15 iya. Tang enti iya menua nyin gaji deh 15 pulai kitu nyampau je tadi deh bisi iya pulai ngagai duit kitai maya nya laban duit nya besai deh duit Brunei suba deh berega agi. Ari nya. Orang tu suba ke bekuli ke Brunei kenu ko cherita nyau semak ka gawai deh nyau enti iya nurun udah nurun bulan udah begawai bulan enam tu beketu enti semak iya nurun udah gawai bulan enam kenu ko. Nyadi nyuka gawai bulan enam baru. Baru iya mulai kediri. Baka nya ko sida ke bekuli ke Brunei tu kelia. Kenu ko cherita tu. Tu kenu ko utai ke tampung orang ditampung aku ba iya tu. Nyadi laban enggau iya ke ngasai kediri baru setaun udah kereja dia. Kitai nemu enti kereja enggau orang betukang ngaga rumah iya tukang kayu deh. Kadang-kadang ukai nya tiap hari dek ke bisi kereja. Baka nya ku iya. Nyadi lebuh ke bisi bisi lebuh ke nadai nadai ni ke dempa iya din maya nya. Nyadi kenu ku cherita iya tu gawai taun keterubah iya nurun nya iya enda pulai tang bisi sida serumah iya pulai iya bisi ngirum belanja ngagai bini enggau anak ke tinggal da menua. Nyadi enti bisi iya. 100 tauka 150 200 pia dikirum iya. Bisi endar nya dipeda orang. Iya maya nya peda bini enggau anak iya diau di rumah din. Maya nya. Nyadi kenu ko cherita iya tu enda pulai gawai bulan 6 laban bisi juluk ati ga iya. Kenu ko. Nyadi juluk ati iya tu lain enda sebaka enggau orang. Orang bukai maya nya juluk ati tinso, muto, radio. Maya nya nya ingat jarang orang bisi nya TV maya nya kelia. Tu ukai ke ba nengeri ka aku tu. Enti ke ba nengeri bisi magang meh orang. Nama kebuah nadai utai ke sebut aku nya tadi. Tu ba rumah panjai enti deh bisi TV suba taun. 80 baka nya meh kenu ko cherita. Orang mayuh ngagai dik kia deh bepeda ke TV laban ukai semua rumah panjai nya bisi TV lebih agi enti kulu sungai. Aku agi ingat maya nya nya ulih niri ngena buluh betung nya ngena aul. Aul ukai buluh betung aul niri ke area antena TV tauka area TV nya ngiga segena ke kuat agi ulih musin ke begiga ke. Nyau baka manyi utai ke dipeda. Ingat ku maya nya. Nyadi ngakih tu kenu ku cherita utai ke dikelandik ke iya enda sebaka enggau orang bukai laban utai nya empai ulih iya nya kebuah iya enda pulai taun nya. Iya majak ke agi bekereja. Nyadi amat nyau ngerupit meh iya makai da menua orang laban keran ka juluk ati taun siti nya udah enda ulih. Gawai taun ke dudi tu gerinti ulih utai nya. Pia ne ku iya. Enggau naka ulih meh iya. Besimpan bekelimat ke belanja. Taja pen bekelimat ke belanja kenu ku cherita. Maya nya dek nemu de Brunei. Maya nya suba mayuh kitai Iban diau sebelah Bukit Chelila kenu ku orang lah aku enda menemu. Ba Bukit Chelila dia nyadi ai irup. Kenu ke ukai ukai urin ukai coca cola ku aku tu. Ai beer nya butul kelia mudah agi ari coca cola da beli dia pia deh ko. Nyadi enti maya ke makai ngetu ke enda ngirup coca cola sida tu rugi ngirup coca cola manah ke beli ke beer pia deh. Nyadi. Bia butul besai nya ka RM1.50 sen duit Brunei maya nya. Nyadi Coca Cola ke mit nya nyadi dua tin nya baru iya sebutul nya kenu ko seringgit, seringgit, seringgit 20 sen duit Brunei maya nya. Ni enda nyumal agi nya. Nya. Nyadi sebutul beer tadi iya ke RM1.50 duit Brunei nya. Dua tin nya nya. Nya hari nya maya makai tengah hari nya ke dirup sida. Kenu ko tu aku ninga cherita orang tu. Bula enda orang kenusi ke aku meh tu. Nyadi udah chukup datai ke timpuh ke iya ke nyau kedua taun gawai taun kedua laban taun keterubah gawai iya tu enda pulai. Nyadi kenu ku cherita udah chukup meh duit tu dikena lalu bisi ke belanja bisi ke dikena meli utai ke dikingin ati iya. Nyadi pulai iya tadi ditukar iya duit iya nya tadi deh duit Brunei ditukar iya. Nyadi kenu ku cherita iya nya suba da Miri nukar duit Brunei nya ba util nombor tujuh. Aku enda menemu nya util nombor tujuh ko iya. Cherita tu nya aku enti bula iya tu bula meh laban aku diatu nadai meda utai nombor tujuh aku tu diau di Miri tu. Iya ke diatu ah. Nyadi kenu ko cherita anak duit nya tadi bisi. Nyadi iya lalu meli utai ke ingin ati iya. Utai nya dibeli iya marik. Ingin ati iya. Iya enggai meli timpang iya enda ngerakal laban iya ninggal ke bini iya di menua din. Ngeya siti, ngebini iya siti. Anak enda meh anak siko aja anak laki ti enda dibeli ke iya. Nyadi sama-sama pemesai ngebini iya mesai nya ngeya mesai nya. Nyadi kenu ku cherita rega marik nya maya nya emas 916 iya meli nya 100 lebih meh nyuka 200 rega nya maya nya. Ke pengingat iya kereja ke Brunei nyadi udah nya ukai badu iya pulai tu ila enti tang mujur asai nurun baru meh tang tu ke pengingat iya datai sekali tu laban dua taun tu taun kedua anak pulai iya pulai nyu semak ka gawai deh mulai kediri bulan enam nya pemah semak ka gawai ne pia kita endo lakih tu mulai kediri kenu ku cherita ooh datai derumah laban iya ke bulih emas jarang nantu baju akih tu. Madah ke emas nya meh nya rega 100 lebih nyuka 200 meh nya emas ke dibeli besai maya nya deh pamai rega nya. Kenu ku cherita kiga kiga sebelah ruai ngena nya. Nya nyadi iya ngebi siti ngebini iya siti amat lawa iya bisi ngena nya. Em manah tubuh iya tetangkit ke emas nya. Kelia ke jarang orang ke ngena nya. Pama deh bisi ngena mah nya. Bisi mede nya pia deh ko nya. Nyadi akih tu tadi lalu ngigang kediri sebelah ruai macam nya. Mandi nibuh kira segi enda bebaju ari rumah nadai be bebaju. Nadai payup baka diatu. Ba rumah panjai dia endang sigi ngena ai Batang Rajang enti mandi Batang Rajang kenu ko. Nyadi nyu enda mukai-mukai kenu ko cherita. Seduai menyanak iya tadi nyala. Nyadi nyala ai beterajang, kitai nemu ai beterajang. Anak iya suah ngemudi. Nyadi nyampau diri utai udah ulih seduai iya bulih bidik enda iya tu deh. Laban nya ke nyala tadi. Macam ikan, undang, macam utai ke ulih seduai. Ai beterajang kitai nemu tang ai beterajang maya nya enda chiru ah. Sigi udah keruah maya nya deh. Udah bisi kompeni kereja deh ai nadai chiru agi kami rebak kami ke dulu suba agi kami ke nembiak agi maya ke selalu ngulih ke jumah sebelah Batang Rajang nya deh chiru ai ulih selam tepeda deh ikan baru jelatung aku selalu enggau nyelam ikan laban kami bisi jelatung gaga deh selalu nyelam dia aku selalu bulih tengadak aku nyelam dia baru jelatung bai senapai ikan nya. Nyadi ngakih tu enda nyala iya. Sekali nyu kepuas iya nyala seduai menyanak tetibal ke jala. Nya bisi ngentun nya asai iya tang meka dangkat ke sepi tekait jala iya nya tadi. Nyadi laban sayau ke utai ke udah ngentun enda nemu nya ikan nemu nya undang tadi utai nya dangkat ke enggai nyadi tekait. Iya lalu ngasuh anak iya megai jala nya anak ke ngemudi tadi. Iya lalu nurun kai ka nyelam kenu ku cherita. Nya nama rak tak terjun nya kait teselam nya jala nyikin ngiga dini endur kait kita nemu te detarit ne pia enti dini endur kait temu de ne pia enti nya iya lalu nserul ngagai endur kait nyin kenu ku cherita. Nyadi te gama gama iya utai ke endur kait enti mayuh enda engkang rangkang kayu dalam ai deh utai ke ngasuh jala kait alu empai ulih ingkas ke iya nya. Empai ulih engka sekia deh laban nya mayuh ukai ukai siti nya aja endur tekait mayuh rangkang deh. Nyadi jalai nya pan umbah iya sayau ga meda jala nya deh. Nyadi iya ka pansut enggai nyadi ka pansut enggai nyadi ke atas. Eii nama tu ketal ke lekat pia ku iya. Nyadi meda baka nya gama peda marik iya nya tekait ba jala nemu kita pintu marik nya. Iya ukai enda endur nama ke ku nya nya pintu iya meh ku jaku kami. Nya ke tekait ba jala dalam ai din deh iya ka pansut ku jaku ka ngingkas ke jala ke tekait nya. Nyadi pintu marik nya nyu tekait ba jala ditu. Seput iya nyuka ambih ngangkat ke jangan nyadi ka ngentun nya sayau ke marik ga enggai ke putus nya. Nyadi seput nyuka ambih nyu enda liat meh sepik seput ka ambih enta deh. Tak pegai marik pia tegugut enggau jala jala charik. Marik iya putus tentun ne baka nya nya tang bisi ke dipegai tu kenu ku cherita. Nyadi iya ke genggam semengat ditu deh nya meh iya ka pansut ngan nyadi ka pansut ngan nyadi ka mati dalam ai tadi ka luput. Enti iya majak sayau ke marik iya nya tadi mati meh iya laban iya enggai ngugut nya deh. Tang nya mia nyu mutus ka ati utai enggau nyadi entun nya. Jala charik marik putus iya idup angkat. Mimit da iya nadai runding ngentun marik nya iya sigi mati dalam ai din kira mati lemas. Aa nya kebuah pengajar ngagai kitai nya enti kita nyala tauka mukat anang ngena marik nya enti lebuh kita ka nyelam kai ke utai nya tau tekait lebih agi diatu ka enda mensia nyelam ikan. Tau dibuka kita nya. Utai nya tau tekait dalam ai. Enti kita sayau berunding sayau ke iya ngasuh kitai tau temengkang dalam nyin. Siti enti iya kelalu besai ke iya digugut dek pe iya enda putus agi. Nyadi nya tau munuh seput. Ingat kita nyelam ikan, nyala tauka mukat anang ngena marik. Nya tau ngasuh lekat dalam nyin. Nyadi nya ke cherita genggam semengat kitai ke sekali tu. Nyadi udah tu ila aaa nya baru kitai ngenggau semengat enggau bukai nyadi sekali tu aaa beketu ka. Nyadi tu laban tu kena ngajal ngambi ke tau nyadi ke pengingat. Nyadi ke nama tu utai ke nyadi ke pengajar kitai ke dudi hari sapa kitai ke udu ngereja pengawa ke beselam ke ikan mukat tau ke nyala. Anang kena ke nya aaa nya utai ke ngena cherita tu tadi bisi pulai ngagai pengajar tu kiya. Nyadi nya aja ari aku sekali tu. Aa meri besai terima kasih ngagai kita ke mera duduk beruai ku dia. Arap ke kita teperindang ninga cherita taja pia enda manah tang iya tau pulai ke pengajar nya aja. Terima kasih ninga.